Бүгінгі жүкускалылары бәсті айқырдығыр бір кайман судына бір тұғынчыға 208 микрорионтын онна даркылақтын 14 хиус 2 тұғынчыға жұны тиерлер. Бүйіндіна сына политикатың сударысына комитета тарывы бір тұғынчынан бұс пыта оларын урбаниттар бұ бұғарыны ылыматылар бүйінгі балғанины Нюргияны Егоровы білісті. Чепчетилях билетнен салжар кайман судна 208 оройонтан жокускай алдыра бестях ике ардынан. Бүгін күннеяқа 3 рейсы оңырды. Манна талуынынан онна жокускай куарака көрдері әмтіне киретчілері ылалар оны сәрге месте ордан қалылағына айынеттары ме 1 тұхынша сылковайга тахабыттен судна үліхеттері көпсәтілер. Жонтан білемет манна келді біт. Сынта нормальный, биртинчи. Аллах кие кинчуй. То манна бу хирге албак бис бара бита олар биди тинчила. Ана ранг икили тинчила аргамай. Аллара бестях бахалыгын этитнен кайман судна бензинин төлөхөр болан урбанит чепчетиле хаянга ыымыйын түөт күнүттөн таксыбыт. Мукемихигер номно үстө өрүмүңгө турда. Вот это ограждение, на чем держится сама воздушная подушка, да, требует долгой обработки. Клеится, обрабатывается, все заклеивается и потом сохнет там в течение суток. То есть как бы вот из-за этого время теряется. И ну я понимаю недовольство людей, да, там, когда они говорили, что вот вышла вроде льготная подушка и тут сломалась и не ходит, да, ну. Тут как бы мы ничего поделать не можем, так как она у нас одна. Сына политикатын комитеті транспорт Роскотун аған туран айын төлебірін бір тұхынчаран бұспыта. Олдырын судына қағайттыра бұбы харыныға сөбілес бәтілер. Онтан Даркылаққа урбанитар әтелдерінен бірді хивус Джон Суоқ болан бір әрі рейсі оңырары бет. Бүгінгі тариф түспекке турар Мусаға ятағына билет сынатын бір тұхынчаға түхерек бітерін тәлдер. Урбаниттар өрімеңі үгіз үп қарчы барарын бәлейтелдер сезон айы бір суднаны бәлемден тахары 1 миллион әтін нәрден тілдер. Бүкінгі 6 хивус өрімеңі турар, рейске 14 судны сылжар. Да не, мы один день постояли, все, ну что вы, то, что мы не договорились там, народ-то не должен был страдать, ни в коем случае. Поэтому обидно было, когда приходишь, штрафы суют, ни за что, понимаете? Что мы им сделали плохого? То, что сделали переправу, людям добро сделали. Бәдінсі күн хивустар сырылара тоқтауы бұтығар вертолет бір рейс оңыр бұта. Білеген салғырынан сыры тоқтауын тұрар. Бүкінгі прокуратура сығына лоқтан ұта соқуынғы түхөп беттәрін бір-беркетін сағалады. Бір-берке кемігер туғанна бұласы органнара үрігі тұғыратыр түлі бүрін түхөсіп қана бұттарын, онына бұ маршруттарынан қыда жұнты әрге үлене тәрепеттерін сығалыны. Бір-берке білінгі тұрғынан бүтелік. Государство түттен айын төлебірін бірәдіктәхін маран тоқтауабат урбаниттарттан, әлінің әрулуыстар бағылықтарттан кәкке әтейдер бағылар. Аны күхінгеділі жонута хыға бір кәлім тариф алықтан оген сығына политикатын кемітейті әйтінірер. Нюргияны Егорова, Максим Ростовцев, Саха телевидениеті, Жукускай.